Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү онлайн сабакка даяр болсоңор сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн биз силер менен кыргыз адабияты сабагынан Семете эпосун өтөбүз. Семете эпосуна өткөн сабакта киришүү жасаганбыз. Бүгүн биз Семетейдин талас жери экенин билиши темасын өтөбүз. Төмөнкү видеодо ал Сары Таздан өз жерин уккандан кийинки окуясы. Балтыретин тола түшсө дедим эле, бирок эл жериңе да керексиң. Эми барсаң баргын балам. Бирок сопоюп жалгыз кетпей, жигит курап алгын. Башым тартып өзүңүзгө, ыраазымын азыркы сөзүңүзгө. Эрезеге сен жетсең, бир пайдасы тиер деп. Эрезеге сен жетсең, бир кулпунта кийер деп. Өзүм тигип буларды катып жүргөн белен деп. Найза тешкиз ок өткүз, ак олпокту жамынгын. Атаң жоого асынган кылычыңды тагынгын. Жоо найзасын сунганда калкан тосуп кага бил. Жоо кылычың кезесе кылыч сууруп чаба бил. Ала тоодо бел болда ата журтуң бага бил, балам. Ги балам, куралыңа асын, эл намысын коргоп, эсен болсун башың. Амин. Не көрбөдүк баарыбыз, Айкөл Манас өлгөнү. Адам атын жоготуп, арбак болдук көрдүк. Төлөй албай салыгын, кыл арканга байланып, каңгайларга кул болуп, баратабыз айланып. Başımız katın düştü. Ağlam beyti karayıp, körör günün ne bolat. O şorvar kalayık. Hey, durula! Hey, durula! Kredi, kan göbeşli kolağı, kan gaydın salığı. Buna, alık salık dölebey, ayagan için malındı. Kan gaylarga kulgulup, haydatıp atabız bağırında. Emi mından arı, noyandorga taizim kılgıla. Hey noyandor! Hau, öpközü olgıla da, kangaydı gözdey aydağıla. Arazında kılk etkeni olsa, başı şıpırıp, caylağıla. Hur! Bas çölü! Kantem seni şordogon. Men bilgenden silerge mınday müşkül bolbogon. Karuu ketти arga jok. Belden basıp karılık. Tөө kaytarıp jürömün çok oynogo çalınıp. Kars gület kan göz. Müdürülüp jıkılsam. Sen ölgönçe Aykölüm, men ölsöm çumuruntan. Тентеңдетпей карганда, теңизим Манас, алажат Манас, алажат.
Hava gel, suyuncuğunu vergin. Semeteyin geldi. Oğuzun amay aylanayın. Suyuncuğuna atım tartı, suyuncuğuna başım tartı. Kana aylanayın. Suyuncu. Tosbog'ula jolum. Hile olsun. Kara buğusu çıkıp göksöğüsü kanıp kalsın. Köktün başın sındırgan, Jelgey baykuş kayda var. Ata yüzün görgөгөн dey baykuş kayda var. Hayrılık tuğan yerinden, hayrılık tuğan elinden. Kavurga sögülüp kayrılıp gelemenime. Bugunduk kunatake, Gödöngö atpay taşıgan. Bugunduk kunatake, ay kölüm ata. O kalayık, öde kılar öbөгüm geldi. Ölürümde jölөгüm geldi. Semetey, kana kucaktaşıp görüşöyle. Hava, Semetey degen özüңдөн, Semetey degen gözüңdön. Aylanayın Semetey, kağılam senden, can boğurum. Havastan görüyle karanın, bolsele sen dep bolcağım. Havadan son iş boldu. At göğünük, aman gölgenin. Semetey, mınaki, senin el jerin. Kanday turas, hava. Mağa kanday ekenin bilgin gelse, tigi tutkun bolup baratkan şorduğulardı kara. Oşon üçün barıp gelmedim mi sağa? Hey, kaçıkla! Elde kaçıkla da gelaçı! Kaç! Yol açıkla! Kandar geladat, kandar! Çoğu tazı jakıp baştagın! Kavke güreşler geladat, kaçıkla! Oy, kağlayın kulunum. Karganda men baykuş, jolun tiktep kurudum. Kavlanmana sölse da, kanatım eleng uçarga. Kan teyninin kanı key, ken tütüp kettim karga. Kağlayın balam. Haylanıp senden geteyin. Atanın tartkan gelbetin. Çankagan çıgar kulunum. Kayakta kempir, şerbetin. Görsem dep gözüm çaçırap, kulunum gelip durganda, kuya sal beri batırak. Razımın çoğ ata, razımın çoğ ene. Şerbetingdi tartıbı, tüp kaltırbay ayaka. Semetey balam, özüңдөн улууларга сунбай, özüңдөн улууларды заат кылбай, ичкени турганың кандай? Ayıptım Natakevay. Geliniz. Şımdıksın bakay degile. Şerbetli jönдөp jutkur çoy. Çankap gelgen nemege. Bakay söyleyiveret. Tartıp iyi balam, sen ele. Balam, Kudaydı karagın. Şona taң oğuz deyip erbese, men kanti balam. Ras ele. Geliniz çoğ ata. İçpeseniz dağı oğuz deyip veriniz. Özün arınap kuyugan soň, özün ele içkenin oň. Men hazır ele üýden içip alıp gelgenim. Tartıp içip balam. Rızkı deyt emespi. Aldıga gelgenin. Be torçu mınday. Kanda beri ver. Men mınday nemeni togup jiberem. Eken. Eken canaga. Hey, itlerge bere salsam, iki jerge sıvada. Bu kanday jere ya. Kuday urgan çalay. Dağ emneni başladın ele. O kalayık, kara kılaç. Bulardın kılbağanı var mı?
Жақып болмасаңыла, бөлешті осарыла, бүгін танымалы. Елдің айтқаны тура. Семетей балам, бұға сен қандай дейсің? Ата, ел айтқандай болсын. Елдің жазасы жаза. Aylanayın el jurt, Aykül'dün kalgan жалғызым, Ödüdü övөгüm, ылдыйда жөлөгüm. Мына таянар тоғыз семетейіңер келді. Араларға қошып алғылар, тосып алғылар. Айланайын аталар, қағылайын апалар. Айкөлден қалған бір жетім аман келді болаңдар. Айланайын аваке, ақ бата берген қолыңыз, ақ жолтой еле жолыңыз. Айкөлден қалған жалғыздың эми қарманар туысы болыңыз. Беріліп жатқан кең талас, жер сенікі Семетей. Жер сенікі Семетей. Қайғыны тартып мөгдөгөн, ел сенікі Семетей. Ел сенікі Семетей. Анжиян алай атбашы, чүй сенікі Семетей. Чүй сенікі Семетей. Атағы кеткен чоң ордо, үй сенікі Семетей. Үй сенікі Семетей. Антым дегер ат қарбасам, төші түкті жер ұрсын. Төбесі açık, gök ursun. Enelerdin süt ursun. Açal barыстın, güç ursun da, alımdardın iz ursun. Ak tintenin müz ursun da, gökö tengir öz ursun.